Elles n'abandonnent jamais et c'est pour ça qu'elles sont très heureuses. Le bonheur est un choix que l'on doit faire tous les jours. Contrairement à ce que vous pourriez penser, même les filles les plus heureuses ne le sont pas constamment. Elles ont aussi des moments de doute et de remise en question. Elles pleurent également cachées dans la salle de bain ou sous leur oreiller. Elles savent ce que cela fait d'avoir le cœur brisé, d'être perdues et de ne pas être capables de gérer. Les filles les plus heureuses connaissent également des périodes difficiles où elles ont l'impression d'être coincées ou de couler. Elles ne savent pas dans quelle direction se dirige leur vie et elles n'arrivent pas à gérer leurs problèmes. Elles ont aussi des moments de manque de confiance en elles et des problèmes d'estime de soi. Pourtant, elles ne laissent pas ces périodes négatives définir qui elles sont ni diriger leur vie. Elles ne laissent pas la misère les contrôler et elles reprennent le dessus très vite. Même quand elles ont l'impression d'avoir atteint le fond, elles trouvent la force de se battre pour se relever. Elles réussissent à atteindre leur but et à s'en fixer de nouveau. Elles n'abandonnent jamais. C'est ce trait de caractère qui les rend exceptionnelles. Les filles les plus heureuses sont celles qui ne perdent jamais la foi en leurs capacités. Elles savent qui elles sont et de quoi elles sont capables. Elles n'admettent jamais la défaite et n'optent jamais pour le retrait. Elles ont confiance en elles et elles savent très bien qu'elles vont réussir, même si cela peut leur prendre des semaines, des mois voire des années. Bien sûr, comme tout le monde, elles ont des moments où elles remettent en question leur potentiel ou leurs capacités. Pourtant, elles font le choix conscient de ne pas laisser la peur diriger leurs actions. Elles sortent de leur zone de confort, elles se mettent au défi et, de cette manière, elles réussissent à se surprendre elles-mêmes. Et, à surprendre les gens qui les entourent. Les filles les plus heureuses travaillent comme des forcenés. Pourtant, elles savent également reconnaître les moments où il est temps de faire une pause, de se ressourcer et de recharger leur batterie. Quand elles ressentent le besoin de prendre du recul pour éviter de s'épuiser, elles partent en vacances, ou du moins, elles prennent un repos bien mérité. Mais, le fait qu'elles fassent une pause ne signifie pas qu'elles aient abandonné leurs objectifs ni qu'elles soient fainéantes. Bien au contraire. Les filles les plus heureuses sont celles qui sont conscientes de leurs forces et de leurs limites. Elles sont simplement conscientes de leurs limites, physiques et psychologiques, et elles savent qu'elles doivent prendre soin d'elles. Elles prennent le temps de se reposer et de se détendre. Elles choisissent de prendre du recul pour préserver leur santé mentale et physique car elles savent parfaitement que si elles continuent à trop forcer, elles vont se retrouver au bord du gouffre. Pendant un certain temps, elles passent donc davantage de temps avec leurs amis et leur famille. Elles se concentrent sur les passions qui les rendent heureuses et elles continuent à travailler sur elles-mêmes afin de devenir meilleures. Et, une fois qu'elles se sentent de nouveau bien, elles reprennent les choses là où elles les ont laissées. Elles reprennent du poil de la bête et se sentent de nouveau revigorées. Les filles les plus heureuses n'attendent pas de reconnaissance ou de récompense pour ce qu'elles font. Certes, elles travaillent dur mais elles le font de manière discrète. Même si elles optent parfois pour une publication ou deux, sur les réseaux sociaux, pour marquer leur réussite ou si elles célèbrent de temps en temps, leurs accomplissements avec leurs amis, elles ne cherchent la validation de personne. Elles ne ressentent pas le besoin d'impressionner les autres et elles ne cherchent pas à attirer l'attention sur elles. Pourquoi ? Parce qu'elles ne vivent pas pour les autres. Elles font leurs propres choix et elles prennent leurs propres décisions. Et, elles font tout cela pour elles-mêmes. Elles veulent vivre une vie et devenir une personne dont elles peuvent être fières. Pour les filles les plus heureuses, baisser les bras n'est pas une option. Elles ne veulent pas tirer un trait sur leurs rêves ou abandonner les choses dont elles ont toujours rêvé. Elles ont conscience qu'elles ont parcouru un long chemin pour en arriver là où elles se trouvent aujourd'hui. Elles savent donc qu'elles sont capables de continuer sur cette lancée. Chaque jour est une victoire. Donc, elles continuent encore et encore. Elles savent qu'elles possèdent tout ce qu'il faut pour réussir, elles attendent simplement que le monde s'en rende également compte. Ainsi, même quand elles ont le cœur ou l'esprit brisé, même lorsqu'elles ont perdu la foi, elles continuent d'avancer car elles savent que quelque chose de positif les attend derrière chaque épreuve. Elles espèrent que tout se passera bien pour elles tant qu'elles continuent à faire des efforts. Les filles les plus heureuses savent qu'elles méritent le bonheur, l'amour et la réussite. Elles méritent d'obtenir tout ce pourquoi elles se sont battues avec tant de force et de persistance. Alors, elles continuent encore et encore. Les filles les plus heureuses sont celles qui croient en elles, celles qui sont conscientes de leur talent et de leur capacité à tout affronter. Elles sont des dures à cuire dans tous les sens du terme. Elles n'ont peur de rien et savent qu'elles peuvent affronter toutes les difficultés de la vie seules. Elles n'ont pas besoin du soutien des autres ni de leur approbation.
Elles se suffisent à elles-mêmes. Certes, si quelqu'un veut leur tendre une main secourable, elles ne vont pas la refuser. Mais, elles ne vont pas s'attendre à ce que cette personne règle tous leurs problèmes à leur place. Elles préfèrent faire les choses elles-mêmes. Elles veulent atteindre leurs objectifs seules car, pour elles, c'est une preuve de leur ténacité. Pourtant, elles ne s'isolent pas et elles ne sont pas égocentriques. Elles savent simplement qu'elles ne peuvent compter que sur elles-mêmes pour réaliser leurs rêves et atteindre leur but. À cœur ouvert, à toi que j'ai déçu et dont je ne me suis pas préoccupé. On a parfois du mal à écouter ceux qui nous sont les plus proches, je dirais même ce qui nous est le plus proche. Ainsi, écouter son cœur est un conseil très souvent donné mais peu souvent compris. Écouter son cœur, ce n'est pas faire tout et n'importe quoi au nom de l'amour. Écouter son cœur, c'est en priorité en prendre soin et ne justement pas se jeter à corps perdu dans des histoires compliquées. Pour retrouver la paix avec moi-même, j'ai décidé d'écrire une lettre à ce cœur si précieux dont je n'ai pourtant pas pris soin pendant longtemps. J'espère que cette lettre vous fera réaliser l'importance de celui-ci et que vous aussi, à votre tour, vous ferez preuve de plus de délicatesse à l'égard du vôtre. Cher cœur, je suis désolé de t'avoir donné l'impression de ne pas t'aimer assez. Je suis désolé de t'avoir fait vivre l'enfer, tout en espérant que tu gardes ton calme et que tu puisses trouver le repos. Je suis désolé de t'avoir promis à chaque fois monts et merveilles. De t'avoir promis à chaque fois de ne plus te faire souffrir alors que je finissais toujours par manquer à mes paroles. Je suis désolé de ne pas avoir pris soin de toi aussi bien que je ne l'aurais dû, de n'avoir pas pris soin de toi qui pourtant me faisait confiance. J'ai manqué à tous mes devoirs. Cœur, tu sais, je suis désolé d'avoir été une brute sans pitié avec toi. D'ailleurs, ça semble être une évidence, je ne me souciais pas de toi ou si peu. Même quand je savais que tu étais sur le point de pénétrer dans des eaux troubles et même quand je recevais des signes évidents de problèmes à venir. Non cœur, je sais que même là, je ne te prévenais pas non plus des dangers à venir, des obstacles que tu rencontrerais inévitablement. Je ne te disais pas toujours la vérité et je suis désolé cœur. Si je te nourrissais parfois des mensonges que tu souhaitais entendre, désolé de t'avoir bercé d'illusions. Encore et d'avoir entretenu ces mirages auxquels j'avais besoin que tu crois. J'ai transformé mon cœur en pierre de pétrole, hanté par des siècles de marées noires infinies. Cœur, vraiment, je suis désolé de ne pas avoir appris du passé, de mes erreurs précédentes. Je suis désolé d'avoir continué à te mettre dans les mêmes situations, comme un cauchemar qui ne finissait jamais pour toi. Je suis désolé de t'avoir épuisé et de t'avoir demandé d'être plus fort que tu ne l'étais, de t'avoir donné pour mission l'impossible. Cœur, pardonne-moi de t'avoir gorgé de peine et de chagrin au lieu d'amour et de joie. Je n'étais encore qu'une enfant qui avait tout à apprendre et tu n'étais que le malheureux passager de cette voiture que je conduisais dangereusement. Cœur, écoute-moi, je suis désolé de t'avoir demandé de te contenter de beaucoup moins que ce que tu ne désirais vraiment, beaucoup moins que ce que tu ne méritais vraiment. Je suis désolé de ne t'avoir donné que des miettes, des morceaux d'amour en patchwork, une goutte dans l'océan. Je suis désolé, crois-moi je t'en prie, de t'avoir mis dans cette position où tu ne pouvais pas donner le meilleur de toi-même. Je suis désolé pour toute cette poudre de perlimpinpin que je t'ai jetée, pensant que tu n'avais besoin de rien de plus, de rien d'autre. Cœur, je suis désolé de ne t'avoir nourri que des restes de la veille. Je n'ai que mon cœur pour battre la démesure, sur le rythme furieux des échecs qui résonnent. Pardonne-moi s'il te plaît si je n'arrivais pas à jouer franc jeu avec toi, à être réel avec toi. Je suis désolé de ne pas avoir voulu te protéger et te préserver comme j'aurais dû. Cœur, mon plus grand regret, sache-le, c'est d'avoir échoué en tout. Me pardonneras-tu de n'avoir pas pu te donner un monde magnifique où battre à 100 à l'heure, enfin libre ? Me pardonneras-tu de t'avoir forcé à endurer tous mes mauvais choix ainsi que leurs terribles conséquences ? Je pense que oui, cœur, car tu es toujours là. Tu y crois toujours, tu m'écoutes toujours, tu me fais toujours confiance, tu me suis toujours aveuglément. Et pour cela, je me dois de t'offrir le monde. Et je te promets que la prochaine fois que je ferai appel à toi, que je te mettrai en jeu, ce sera pour tout ce que tu as toujours souhaité, et bien plus encore. Quand je te ferai signe à nouveau, ce ne sera rien de moins que pour t'offrir l'amour dont tu n'as jamais cessé de rêver, l'amour que tu n'as jamais cessé d'attendre. J'espère que cela compensera chaque petite blessure et chaque petite fissure que j'ai causée et je te promets que ce sera le genre d'amour qui te guérira. Oui, le genre d'amour qui te rendra de ta superbe.
qui te donnera accès à tout ton potentiel et qui te fera battre comme si tu n'avais jamais été blessé ou brisé auparavant. Je te le promets cœur, la prochaine fois, je ne te trahirai pas aussi facilement. J'étais aveugle mais je ne le suis plus. Je me rends compte à présent à quel point tu as été patient, à quel point tu as été gentil. Je me rends compte de ta force, de ta bravoure. Tu as souffert avec moi plus que n'importe quoi au monde et malgré cela, tu continues à me faire confiance. Tout ça tu vois, ça me donne toute la volonté nécessaire pour décider que je ne t'abandonnerai plus. Tu mérites le ciel et les étoiles, tu mérites le monde, vois comment je réponds enfin à tes appels car, cœur, j'ai une grande nouvelle pour toi, j'ai appris ma leçon maintenant. Je te promets que la prochaine fois que nous partirons en voyage toi et moi, ce sera pour rentrer chez nous, dans cette maison unique que je cherchais de la mauvaise façon. Dans cette maison, il y aura un autre cœur pour ressusciter tous les battements qui sont morts en toi. Dans cette promesse d'un meilleur avenir, il y aura un autre cœur pour combler tout ce vide qui t'entoure et qui a tenté de t'absorber pour te réduire à néant. Nous ne serons plus seuls. Crois-moi cette fois, je pense être enfin prête. Tu en as eu assez de moi, tu n'as plus eu la force de lutter et je l'ai compris. Maintenant, il est temps pour moi de faire les choses correctement et d'arrêter de te faire du mal. Cœur, je n'aurai jamais de toi sans toi, m'accompagneras-tu une dernière fois ?